Julai 2020 buidbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan State-ottu Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór Koksbazaror eleka sára loiyé de Ruáingga musolman ókkol kessú Mondu Butidongor mazé nizor nizor bíçar mazé wafes zaiyóre tákibolla buliyóre aiyédde asé. Ziín niki Bangladecór Ruáingga rifúzir kemottu Ruáingga musolman ókkol nizor nizor farar mazé wafes aiyér hítararé Bormar decór hókumote bekanuni gólor gaide en hoiyóre dóri dóriyóre ek eza 6 macór dóre ziyól marer. Julair 17 tarikor mazé Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifúzir kempottún 18 zon Ruáingga musolman Mondu Butidongor mazé aiccé. 18 zon Ruáingga musolman aiccé de héçe fañs zon gura fuain ar 13 zon dhoóñr manúic. 13 zon dhoóñr manúic híin bekanuni gólor gaide en hoiyóre moddimar dára diyóre 13 zonoré 6 macór dóre ziyól maijjé en hoiyóre Mondur tará tujiye gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé de Ruáingga rifúzir kempottu beggúlune bekanuni Ruáingga musolman hoitó só zon Bormar mazé góille gái híntin 44 zonolla ehón kes kúille, bad baki asé de híinoreyó ehón sáit goríyoré hítarareyó bekanuni góille de moddimar dára diyóre 6 macór dóre ziyól maribó en hoiyóre Monduttún gotahailla hítarar egena gucí ókkolé boyan goijjé. Héçe ehón 14 zon Ruáingga musolmanoré Covid-19 biyaram asé de hétalla buliyóre hítararé dhaktorhánar mazé tuliyóre dabai gorér, hítarar biyaram gom óile hítarareyó kuçor mazé tuliyóre bekanuni Bangladecóttu gólor gaide moddimar dára ókkol diyóre 6 macór dóre ziyól maribó en hoiyóre Mondur tará tujiye gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Julair 17 tarikor mazé 18 zon Ruáingga musolman ókkol Bangladecór Ruáingga rifúzir kempottún Mondur mazé aiccé de héçe fañs zon gura fuain. Fañs zon gura fuain híinoré ziyól no mare hítararé farar óicoré muadde hítarar egena gucír átor mazé gosái diyé en hoiyóre Mondur tará tujiye gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Arkan State-or mazé Bormar decór zalem military ókkolé, security force ókkolé, terrorist Mok ókkolé miyaiyóre Ruáingga musolman ókkolóre zulum gorónor zoriya bec issá Ruáingga musolman ókkol Bangladecór Ruáingga rifúzir kempor mazé zaiyóre sára loiyé. Héçe sára loiyé de híntin Ruáingga musolman ókkol nizor decór mazé wafes aibólla buliyóre kessú Ruáingga musolman ókkol Mondu Butidongor nizor nizor fara ókkolor mazé gólor gái. Nizor farar mazé gólor gái de Ruáingga musolman ókkol iín bekanuni gólor gái en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfottún hítararé immigretionor moddimar dára diyóre 6 macór dóre ziyól marer. 6 macór dóre ziyól mariyóre baade hítara Arkan State-or mazé yar age tákkil de héndilla document ókkol asé de hétalla buliyóre nizor nizor farar mazé wafes foóñsai dibó en hoiyóre Mondur tará tujiye gotahailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón Arkan State-or mazé Mok bagi ar de military dormiyanor mazé fottí din becá-becí larái solar mazé asé. Mindia townor elakar Cimpa Piu buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé gotahailla Bormar decór hókumotor militaryr tinnán garíre Mok bagiye main bum fúraiyóre larái salaiyé. Main bum fúrai larái salonor zoriya garí tiníyan báñgi súriyóre nuksan ói giyói. Military ókkoló becá-becí moijjé ar becá-becí gáil óiye en hoiyóre faijja manúic ókkolé boyan gorér. Gotahailla zaga híyanor mazé Mok bagiye Bormar decór hókumotor militaryr garír uore main bum fúraiyóre guli salonor zoriya, larái salonor zoriya cíngor maiyafua uggúayo gáil óiye en hoiyóre faijja manúic ókkolé endilla boyan gorér. Ehón Arkan State-ottu Bormar decór hókumotor military ókkolé Mok bagiré sáf gorí nistu nafut goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ar Arkan Armyye Arkan State-or mazé hítarar hókumot salaibólla buliyóre kucíc gorér. Thaim ibár mazé ek dháiyo ficcá no zadde októr mazé ehón Mok bagi ar de military dormiyanor mazé fottí din larái solat asé. Ehón Mok bagi ar de military dormiyanor larái zoriya kessú hom 2 lak foijjonto manúic Arkan State-or mazé górbari sariyóre rifuzi óiye en hoiyóre rifuzi ókkolóre modot goré de dhái ókkolé héndilla boyan gorér. Arkan State-or mazé Mok bagi ar de military dormiyanor larái mazé fottí din pablik ókkol morat ar de gáil óar mazéyo asé. Héndilla Kayin State-or mazé Papuen Miyune buli hoiyóre town asé de híyanor, Pulute buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Bormar decór hókumotor military Kayingor maiyafua uggúare dóriyóre mari féli híbattún átor mazé, golar mazé cúna candi accíl de híinoré hariyóre loi félaiye en hoiyóre Kayin State-ottún KNU-r concern group hoó de híbar torfóttun gotá hailla boyan goijjé. Kayin State or Papua Mune buli hoiyóre town asé de híyanor Pulute buli hoiyóre fara asé de híyanot táke de 40 bosóijja maiyafua Nomuno hoó de híbare 8 lombor CCA Kuekeye Tanaco buli hoiyóre Bormar decór hókumotor military headquarter asé de híyanor Sakata Matate ziyán niki Kamara 405 lombor terang asé, terang híyanor military duizone Julair 16 tarikor mazé maiyafua híbare dóriyóre mari félaiye. Maiyafua híbare dóriyóre mariyóre baade híbar golar mazé accíl de cúna candi, ar thengor mazé accíl de cúna candi ókkolóre hariyóre loi félaiye, en hoiyóre KNU concern group hoó de híbaye boyan goijjé de éçe héndilla hoiyé. KNU r concern group hoó de híbaye Bormar decór hókumotor military ye Kayingor maiyafua uggúare mari féliyóre cúna candi hari loiyé de mamala inor babote zendilla action lowa fore héndilla action loibolla buliyóre Bormar decór hókumotore aroz goijjé. KNU r bagidda hoó de híbaye Bormar decór hókumotor military loiyóre lorai no goríbo, mamalare cántir sáte tebilor uore furaibolla NCA buli hoiyóre habos goijjé de habos híbar mazé sign goijjé. Ehón Cínar de Indiyar bordaror dormiyanor mazé mamala óiye de mamala yíanor babote Cínar hókumotor torfóttun Indiyar bordaror mazé ziín niki military ókkol ainníl, military ókkol híin ehón fissá logiyói en hoiyóre Cínar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Kintu héndilla boyan goilleyó bordaror mazé uñsol uñsol zaga ókkolot Cínar hókumotor torfóttu dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol meçir mazé gañrai eri giyói en hoiyóre hóbor ókkolor mazé héndilla lekér. Ehón doóin Cínar mazé, Cína de Amerikar dormiyanor mazé dinottú dine fosad becá bicí bari aiyér de hétolla buliyóre Indiyar bordarottún aró Cínar doóin doijjar mamala becá bicí zorurot óiye de hétolla buliyóre Cínar military ókkol ehón Indiyar bordarottú loi zargói en hoiyóre kessú loraire study goré de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Kintu Cínaye héndilla Indiyar bordarottú military ókkol fissá logileyó ehón bordar híyanor mazé Indiyar hókumotor torfóttu lorair thengari ókkol logiyé ar lorair plane ókkol loi zaiyóre lorair training ókkol becá bicí der en hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttu boyan goijjé. Julair 17 tarikor mazé Indiyar kakuere uzi cóo baade Indiyar military uñsol tokkar zimmadar ókkol zaga híyanor mazé nize baze zaiyóre saiyé en hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón doóin Cínar doijjar mamalar babote Amerika ar de Cínar dormiyanor mazé dinottú dine fosad bari aiyér de thaimor mazé ehón Amerikaye lorair helicopter plane ókkol lani uçálama gorí fare de héndilla diyan zaáñs doóin Cínar doijjar mazé foóñsai diyé. Doóin Cínar doijjar mazé foóñsai diyé de mamala yíanor mazé British cámel no óibolla, Amerikar fúañti sát no dibolla, Amerikar fúañti sát diyóre Britishor zaáñs ókkol doóin Cínar doijjar mazé foóñsai no dibolla buliyóre Cínaye Britishore warning diyé. Britishor mazé asé de ar ambassador-e Britishor hókumotore gotá hailla aroz goijjé de héçe ehón doóin Cínar mazé, Cínar de Amerikar dormiyanor mazé dinottú dine fosad baredde híyanor mazé Britishor hókumotor torfóttu dohól no dibolla zaga híyanor mazé lorair zaáñs ókkol Amerikar hókumotor fúañti miyaiyóre cámel gorí no dibolla buliyóre Cínar hókumotor torfóttu boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ehón doóin Cínar doriyar mamalar babote Amerika ar de Cínar dormiyanor mazé dinottú dine fosad becá bicí barer. Ar héndilla ehón doóin Cínar mazé Japanor torfóttuno lorair plane ókkol uçálama gorí fare de héndilla zaáñs ekkán toiyar gorí diyé en hoiyóre hóbor ókkolor mazé leikké. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé becá bicí cúkuriya. TMTV r hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum.